Verse 25. Ini begini saya tahu saja. Love mengbais betan. Posisi sport. Love mengbais betan. Posisi sport. Haleluya. Ketar bororo kuthun lai thanio ang bono love sanai. Ketar bororo kuthun lai thanio ang ani Kaitorno love sanai. Ketar bororo kuthun lai thanio ani Kaitorno ang love sanai. Haleluya. Ang ani khao sabui phaimano bono tini ang ronai. Haleluya. Ini begitu tahu siya. Haleluya. Tapos ning Kaitor ni thanio temma buklai nai ning bukhao sabui phaima tong nai. Ang siya. Apa joto jani ja kaisale bukhao sabui phaima tong nai. Ning Kaitor bai tini temma englai sina. Haleluya. Ang si nirok sabui phaila Kaitor bai nirok temma englai nai. Nirok englai nai hne Kaitor bai ang hai si englai sinai hne khao sabui phaima no. Ini Kaitorno klai Kaitor bai Kaitorno khanio ronai. Kaitorno no आशीर्वाद klai nai. Haleluya. First Timothy chapter 6 verse 6 wahai ini sau Kaitor suno kethar klai roi rola ha. Haleluya. Kaitor suno tama klai roi rola. Kaitor suno kethar klai roi rola ha. Haleluya. Ge Kaitor ano kethar klai roi rola ha hopi gradi. Kaitor ano kethar klai rola. Ge nang bu kethar tak tung pare mu kan sen samai ni. Ge tabo oro sebaro kuthui to. Ge kethar boro kuthun aile ge tak sebano lob sanai. Haleluya. Kari sung bono lob na. Hai lai sung kharo we chini bu khana ro we sung Kaitorno lob lai. Haleluya. Kharo we sung Kaitorno lob lai nai jo tom tai hi apai hoba nai loni bus kang san sung Kaitorno si sung lob nai. Haleluya. Tom thom mani khorang sung Kaitorno khai nai. Haleluya. Asrang mani khorang we si Kaitorno sung salai. Haleluya. Boni dogma si boni get si mi boni na phali si mi si tom thawi phaila haba abo boni na kutha boni kutha ro thum lai kha ni boni kutha ro thum mani na ba sung Kaitorno dei lo lai phila. Haleluya. Mani hamale singa ang singa lai tong ro bo ano pio kha. Haleluya. Boni yak ra yak bai ano muthang ma oti sakha. Haleluya. Ang ri pro ke bok na ma ba. Haleluya. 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 Kharo we sing no lob nai jo to mo tai ro mi bus kang. Haleluya.
Asa